Бензин хакланса пырать, ҫав вӑхӑтрах унӑн пахалӑхӗ водительсене тивӗҫтерет-и? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тесе автомобилистсен пӗрлешӗвӗ заправкӑсем тӑрӑх рейда тухрӗ. Тӗрӗслевҫӗсем тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта сутакан топливӑна хакларӗҫ. Обществӑлла хастарсемпе пӗрле пирӗн корреспондент Леонид Петров та ҫӳрерӗ. Иртнӗ ҫул АИ 92 маркӑллине тӗрӗсленӗрен хальхинче автомобиль хуҫисем Евро 5 класлӑ 95-мӗш бензина тата дизтопливӑна тимлӗх уйӑрчӗҫ. Мӗнле шӗвекшӗн сахал мар укҫа тӳленипе пӗрлех станцисенчи хушма сервиссемпе кӑсӑкланчӗҫ. Пурӗ 11 енпе хакларӗҫ. Заправка ӑҫта вырнаҫнине, харӑсах миҫе транспорт йышӑнма пултарнине, ҫавӑн пекех тирпейлӗхпе тӗрлӗ пулӑшу ӗҫне шута илчӗҫ. Сӑмахран, топливо яма кӗнӗ водитель машин кустӑрмисене тӳлевсӗр уҫлама е вараланнӑ фарисене ҫума пултарни станцие хушма паллӑ парать. Рейдра пурӗ икӗ хулари 15 заправкӑна тӗрӗслерӗҫ. Тӗрӗслекенсем бензина ятарлӑ савӑта яраҫҫӗ. Вӑл икӗ ПГБ питӗрӗннӗрен бензин юхса тухас хӑрушлӑх ҫук. Ҫавӑн пекех хӑш заправкӑран янине пӗлме тесе маркировка тӑваҫҫӗ. Кайран ӑна лабораторине ӑсатаҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсем машин уйрӑмах йышлӑ пулакан вырӑнсене ҫитрӗҫ. Вӑл шутра тӗп хулари Гладковпа Ленинла Комсомол урамӗсенче, Сӗнтӗрвӑрри тата Вӑрнар ҫулӗсем ҫинче, Президент бульварӗнче, база тата ҫул-йӗр тӑкӑрлӑкӗсенче, Шупашкар районӗнчи Типҫырма ялӗнче. Химиксен хулинче 5 заправкӑра пулчӗҫ. Кашни пробӑна станцире ӗҫлекенсем умӗнче илчӗҫ, кӗленчесене ҫийӗнчех пломбӑларӗҫ. Мӗн тунине йӑлтах ӳкерсе пычӗҫ. Бензина ятарлӑ лабораторире тӗрӗслӗҫ. Октан, сера тата бензол виҫисене палӑртӗҫ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекен заправкӑсенче ку акцие ырларӗҫ ҫеҫ. Ман шутпа, ҫавӑн пек тӗрӗслевсем кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн водительсем эпир пирӗн бензин лайӑххине ҫирӗплететпӗр. Вӗсем пирӗн патне часах килсе тӑраҫҫӗ. Ӳсӗр тӗрӗсленине кура вӗсем чӑнах та бензин лайӑххине пӗлеҫҫӗ. Эпир калаҫнӑ водительсем пӗтӗмӗшле топливо пахалӑхӗпе кӑмӑллӑ пулин те кун пек тӗрӗслевсем кирлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Качествӑна тӗрӗслесе тӑма кирлӗ япала. Вот хӑвӑра вот начар бензин лекни пулнӑ-и? Пулман. Ун пек япала пулман. Йӗркеллех веҫех. Лайӑх чупать машина. Бензин качествине мӗнле хакланӑ? Бензин качестви жалобӑсем ҫук пока. Ку акцине малашне ытти хулапа районта та ирттерме палӑртаҫҫӗ. Обществӑлла тӗрӗслев водительсемшӗн те, топливӑпа тивӗҫтерекенсемшӗн те усӑллӑ теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.